You guys chanzona daka. So lero devukumiranga ku face fimbi ifyopusenako ifyakupanga start pa Z. As you can see, nabwile inshita ili 22 koloko. So anyway, iyi video ifilingile aba fye na sharp sharp. So mufilingile mwaisa pa Play Store, pa Play Store. Kafoni ako ko ndiumfe kalikwe kaliko slow kwati kalipena. Pa Play Store kwisa mwasearcha what? Premise, Premise. So Premise software yaba, and then mufwile mwachita install. In my case ninchita kale install. So lekeni tusila application milange fyo fo ibomba okupanga baka sharp sharp ka video. So yeah, Premise twalafilinga Premise. Okay, yes, share local shani chaisala. Okay, share local knowledge, earn money. So fo bapilula share local knowledge and earn money yaba thing balepusha ku tuma surveys, kulaipusha balepusha tuma surveys yo busho ko muleikala ubunganishinga shani shani uko kulanga walenga mulesikotwa ifyo. And then explore complete tasks in your area whenever you want. So and then futi kwali bakoya kupela ati balatumako nangu ati kaye paka nsenshi. Okay, paka Nsenshi High School amushamwalibesha namupesha mpaka pa school ngati kayo paka Nsenshi High School kupepa ama photos and then utola ngofu pali imoneka bakupela. Usually amatasi afyala pela po mpesha nangu ati ka 20 kwacha filya bakuingishamo. And then contribute, join thousands of contributors by sharing your local knowledge. Oya ifyo fya Africa, sharing no, local knowledge and sharing rewards, get paid for each approved task. So for yabe guys, once you complete the task filya nga wachita wakopamo photos, balatuma abantu abene ba company ni big company balesa bacheki nokumona fo wachita. So ine nalisulapo akale account lokale nafibomfeshapo tinchitepo connect Google account milangi yandi fo ilemoneka. Yep, mafoni tumoto kalikosula kwati kali pena zo. Tech boy. Yeah. Ekero mwiraba nokuchita subscribe guys, ayi nachi like button chilefwaika okutininkapo zo. Don't forget your account you, yeah. Hello Mishek. Anyway, yaleta yaleta yaleta. Welcome back to the program. Share location. So atikailibeshi upo tuli fuka application yaka. Tinga vala wala vyakuverenga mati fefutula fiverenga nokufiverenga fitu fitininga tininga. So serelo dina dina permission to identify shanyuko minimum withdraw yaba. So ine mu account so far nkweteko 9 kwacha. If ni last year napangile shaipangile nasani. So far mudi 9 kwacha. Lekeni milangi cash out with withdraw amount. So yaba ati ngwalefo okuchita withdraw in form of talk time, ufwile wakwatamo at least 90 kwacha mu account. Then ngwalefo okuchita withdraw in form of money kubomfya MTN mobile money netuzaji ifulingile okubamo. So ine pamuli 9 kwacha, but otherwise ilabomba mu guys ali alifipanga wandangena kundanga alishita complete. Lekeni milanga matasi onatile complete na last time nafisa complete. So October 18 apo e last time natile complete mu 2020. So if bala bali njipsha gender equality in mashani, lekeni tupitepo ka task kamwe apa pene first apa. So fyapalana ngwati advertising. So advertising bali ati answer a few questions about your experience with and view of advertisements in your local area and how you learn about new products. So kuya pali start now apa products or services idea bati ma companies ama foreign companies ali focus ko muno Zambia. So balepusha ma questions fa mungulu fya yenu. Over the past month, where have you seen or heard advertisements? Obviously ni muchilimba, television, newspaper, radio, posted mail. Eno email balantumina ku social media, eno other internet sources, billboards, yeah, nefyashalashala kaye ba guy. Limbi umuntu fakuba fye ni advertisement na ine. So next, which category do you trust the most? So okay, so guys, napwisha apa, napwisha ukwasuka pa nachitangishapo apa. In fact, I'm sure nachitangishapo. Yeah, apa nachitangishapo apa muli editing nachitangisha linshi fyakwishiba limwe, but nintangishapo pa kwasuka ifuma kweshezi. So kuti nikafupali submit once watenika submit wana pali okay, and then nomba yambo kusave ile save. Okay, what's new? Ah, bambo kwanja ifya new new kwisa pali my task, nga nasi pali my task apa. So mwamona apa, so iso yapa May 14 ili pa review and reward balimpera ni 30 ngwe. So when this thing gets reviewed, inekundisha mukathe ka 30 ngwe. So fyonse fili apa. So iyi nga nasuka iyi 30 ngwe yali apa, yalipera ma 30 ngwe yonse aya. Then kwisa pali logo apa. So pali logo apa epali ifilepera ku 2 kwacha red croissant ifyakwendaendapo ifi 2 kwacha, 2 kwacha ne 2 kwacha. And then ya explore yene imbi ilepera kuliko ilepera nshinga 17 kwacha secret shop. So Pick n Pay Rivermore kafiwe Pick n Pay shani ku so ene so pali fo ma tasks nga natininkapo ifili kwati pa Pick n Pay fyakwama kuchita panga kuchekera ma prices nabatumina. So guys, yep, otherwise naye na video. So mwilaba subscribe, like, follow, share, katwishi fyonse fyashana. Otherwise, thanks for watching and thanks for your support. Otherwise, ka channel kanzi kaliyekolako panono, yeah, nangu ni struggle kukola channel zona. Yeah guys, natotela, peace out. Mpeza kutera kanzona uko. Yeah, peace.